إن تلقه الأسد في آجامها تجني مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله خصهم بالنصر والظفر أَنَّا يَكُونُوا فَلَا يَخْشَوْا مِنَ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله مستمعين الأعزاء لإذاعة جكفو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ambalma radio jaka folme bo ne watina amo belajilin foni alsema ka foli kayne o yeki shiga foli kayin folmam sani foli mi sanga belajilin ka foli mena no di assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala kan abatu ala kamne limanan me masembul ala ko di anawma ala kan jinya ala kan laharanya e kuma aba kalama cigamna ni doko kun konnalla anyi belebla anfa anan karamgoma no oye Muhammad al Mustafa wage kabo barawli nimbe kalma ko shegna wage dore ko muallim shegna dogo ko mudir dogo muallim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ame babu mun kan watina o ye sunna an bid'ai mo yere de sunnai mo de bid'ai ni sadaka sunnan ko sunna fam ko sebe ibisiki rabo bid'a ko nala ngani sunna ma famwa anga karamo ka kuma la kuma bid'ai tina seka fam basrola o kuma ko nala anye sigi ko ulon plan yonke sunna an bid'a ka na Allah sana mashina ta wabna ke sunna an bid'a asigi ko seginai yana nga krofo di anga kramgoma ambaka ne juri sradi kan bawni le meboma ne klakira ni mayoro yoro fama ka krofo konnala ibsaka wule ka kuna funo nyina afe 76 48 58 90 76 48 58 90 biwlo bla an woro binani an shegi biduru anishegi bikononto 76 48 58 90. Femia kamal teliye oye 65 28 83 28 65 28 83 28 biora anenduru muwa anishegi bishegi anisaba muwa anishegi 65 28 83 28. ay ban karamo femi sunna an bid'ai asigi ko segina ni ngale mun tengure la ane mun labena amma fi kanya blalidi kan boni le me bon ki bismillah radio jaga fo sanfe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. يا فشو منا بدعان السنة دمنا شونا كان في سيكو سيجنا وعلي بابو فرلين قصبة كما بكمانا الناس وأنا رتادو كما بكمانا وفانا تادو أفو السنة أتدو مية السنة أفو بنا كسوة تادو بنا يرين فمية على بفندو دلا يرفع نيني السنة على كذا كوتي صلى الله عليه وسلم كو كلام فلاتيو أبي فهم بلا جلنا على كذا كان ينامنا أبي فهم بلا جلنا على كذا كشولا يعني بلا فهم في منا فرقوكا فهم في منا كشولا من توي وبالبلاد أو كمان نيكي بكما سنن بلا كولا سانكو جباني نونكا ويدو كم بيشاي كوسو nala yanteme alsa kuma kacha bila ko sunna ko la bari ni chini ke bi islama jabanu ka sunna ko ni bila ko inditu mo te ki sunna mo ki te bila ke mo te ki bila mo ni islama ko ne ko sunna do tife ot ma ofla de bi o ot bona isi ko te benen nuna anyo di fo ka fo na manya ibe sunna deme sunna muyi na manya ka fo be bida kele bida muyi yani bida kele ni bida ti kele fara kelondo wa bidi akele an bida ti kele bida kele o te mankanyo
mais mbe binati kele no na o de mankai o de kele kele ko le flambulo binati kele li de do ni bira toy ko haramnen do kosbe kira ko le minun tira mo ma no be fenke amani inni li amalikum min alqadin amma kabara de kum na yawte be ka sunna ni bina togomine ka ke bire ka ke busaye uti sunna debeni ani bina keleli atekeni anflesra minunka uti obedo de farakan obedo de farakan لأن التعصب هو يرسخ يعني لله فصلنا الدين كله كبا إمي مندي أبو ده سبتي كوسبه وتما نيم قوي ما في كانيا نبو يبص يكتا كتاب كرولي ما كتاب منون دلالا كاكوبيه ولدي بسيكا فوني سنة فين كلين تفهم فلات شي برديدو على كلا صلى الله عليه وسلم سام وان سبا وبديدو كدوت تمونا اوتي بنا فنا كبني سنة نانا السنة بداية كفناتي فين كلين فين فلاتي وما الدمبريا بتا تويبي فين دوي كاسروتي وكمي أبامبلو تشوكمينا أو نيبا كتابو كورونون دلاجي فيها كسيسان كتابو منو بي كما يلما سو كتابو دي كاتشان سان قصبي وكما يلما كاكوسوي وافو على كوتا ومين فو على ما فوتي أي وافو على كرا كوتا صلى الله عليه وسلم ولو دي ياكوسوي وتعالى كرا كما الله أكبر ودون بغواري كرا كابوما مؤمن سيدنا علي سيد الشيا يوكما دك يقرأنا آية ديتا يعني كبكو داني كسيدنا علي بوسلمان نيوي كفو كرتاد سي أفغاليما لك هو مين فانا يفغا ودي براجي كبو جنس لما بي ودو الله أكبر مين سيدنا علي فغا قصبي كشيركو يرسا كسيدنا علي كم منكوتي فو يتبونا خدما ديما خدما ديما كجو فمبي الله أكبر لو سيدنا علي تمينا تندونا مصر كونو وهو مصر كرمو بافو لئن أشركت لا يحبطن عملك ما ني فلانغ فوراي كبارا بيبتي سيدنا علي تيغرو ماتودو كما كرم مشركوي اكبارا شينا الله اكبر اكرم مشركوي ريموي ابو ني كبكو دي وسيسا وافو كاساي بيراتي بيراي جمي كاساي مشركوي جمي كاساي سنتي سناي موي باسو فوتي yo mankan wuli ka keleke ka sofe bin do atisika fo karamo munu me ka sayyidina ali jatini chugana ulu yere islamu de doa islamu ko sayyidina ali nu kela sayyidina ali bisura na emi fa ni min tora kela parce que u yadara islamu ka sayyidina ali ko utisika kele ni ali tay nganu yadara islamu ka ube kele ni min sara sayyidina ali ba fo ko salu kan ka do islamu do nyorola itlo bakana itlo bala woni ode sunay madama nako la ilaha illa allah muhammadur rasulullah na fengo fenke kofesa woni ala tunyona o sunna do de o sena ali tanye sunay ya mo mi ni mo sara e tara fendo fo atala masalaka ima fo hale alaka hinana ko bari ate sunnana o sunna jume no sena ali kele kampanta no fe uba dobe sanna dobe ni mi saraw ka groupe la sena alu besalu ko o de islamu dunchugula ko ali kafirute ko ay u yadara ko nga kafirute ko hum min al kufri farru ubul la kafriyadila wuli yere fe ni nidu o to ko suwe allah wonende ala kra jogoy sallallahu alaihi wasallam yani otma kuma no minu foraye si labay ni sisanche o kuma na nyinga kala globala do we kuma do fofo la alla amesa ka kuma kunda na ti waran sika mo ta itoko ma nga ko kuma no njawi be soro akoro an ko de ngo innal bid'a ko mi flamulu ni kilinte min jihatin shar'iyyatun wa lughawiyatun ni be kitabul laje wa fa fenna ma bid'a shar'iyya shar'iyya bid'atu wa fa do ma shar'a yani bid'a lughawiyya lugha kono bid'atu barakira ala kira kofe sallallahu alaihi wasallam yani hal ni mo mi makalo fe mi sintra ala kira kofe sallallahu alaihi wasallam nan ka mbo beke chogodo ko beke bid'a ko beke wutigi be tasmana jël mi na door janna tika famu yar kalamba fi fana
يرد ولا بدعة لا بفو في هناك بدعة عمل وهناك بدعة عقيدة يعني بارا دوبي وبدعة بارا وني كافرية تفانكلين في بدعة دوبي وإسلام يرى نوفي وني أو إسلام تفانك وني كافرية إسلام تفانكلين ni bara biladi ye fenno ke barala atunte مثلا نعم دي مسلمين سيسا اما كي تشوغا مننا وتنتي ورثن بيوا ورثنتي وانا يرو فنا بنا كفا بي كي تشوغا مننا ما دام ني اولو بولنت شريعه كونو واجبي دو اكا كيتيو وتيغا فو بي صلى وتيغا فو بي بخاري وتيغا فو بي مسلمنا لكن اولو بتمتي بيناودو لكن يعني هذه بدعه العمل ani bidatul aqida tefangile fe bidatul aqida de min bi kalimaniya koro min be limaniya samasun ko masalan ko am be ahlus sunnah wal jamaah am be baka ka fo ala kara de nabi mo labai sallallahu alaihi wasallam yen ni mo men ko ote idan utman nan bidadu fi alaqidati في العقيدة وليس في العمل لكن دي جنازة بلاسيسا كإسي خبركنا كفندك أمسك بلاد فند في لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يعمل هذا في بعض الروايات روايات دولة على كرامك لكن هل أبك عقيدة دويا بدو يكسلمانا أي أتي دولة يعني فيه بلا ينقسسنا نفر بلا كمان أي يقولوا من انتالا أكان غفامو دي أن هناك بدعة لغوية وأن هناك بدعة شرعية وأن هناك بدعة عمل وأن هناك بدعة عقيدة يعني يمين فوليدو يعني الشريعة بدعة دبي والشريعة كويري بدعة مثلا لما من كيبي سالين لنا شو منه fitri sabai ne ki boke nane sannan nan na shugo mina e fata foro de kala ibina soran kala ni ya boda ye soran foro kala kana fata kala hadi bidatul ye fenke ye islama yere chugo yele woni alakaran nan mi sallallahu alaihi wasallam ko abe ko mi madda saliyar la ay mi foy madda wala madda imana krayar la me bida betiti bidatul amal de ni sharia bidaye yan bidatul lugha wa yubafu fanno ma bina lughatan ga kasro sharia ni sharia ko te fangine fe bikin flene bulene bidatun kadumne ke ku yaro bidatun ka sigi tabarika kadumne ke bidatun bon no ye bidatul lughatu de bon ni be fo fanno ma kitabula ani ka fo bida sharia tikili في بدعة العقيدة وبدعة العمل وتكف فلا في بدعة صغيرة وبدعة كبيرة بدعة دوبي ووافق بدعة شنو بدعة دوبي ووافق بدعة بلي وكبرين يوم الله أكبر منكم مثلا على يرتي يوم القيامة هذا دوبي يوفو هذه بدعة العقيدة ولا بدعة الكبيرة بدعة بلي ولو كان ميزان حوض من فورا ناصرات يوكا فانغال لي مناني اوي ولو كو تي كوي كوما ديتي كوما ما كولي دو ميكا فو فنجاتي ربي كوي ميزان كوي صراتو كوتي osabe nimbe fobo be nga hali minu yeni fo mutazila wala tiena mo shima soro miya 7 ka fo kafirudu ni 634 na bina babi bidan shinimbe boni bidan nunka boko sobe parce que avec ko mi be qur'ana yere nasi soso ni aw ya fasani o te bede naw ya fasari hal sunnati wal jamaati ka fo wujuhun yawma idin nadratun ila rabbiha nadratun ila rabbiha ko na yoke alay yili laharaduna mutasla ko te wulu fana ya fasani cogoda la wani yuka kitabu ye iba don ka fo kashinga fote abe qur'ana na e de fe nete benkelen ba minka ubi be make minka uti wala mo ko be kuma islam ko la mo shite me mutazila ka kafiri asebe ka ke cogoda sisan ne abi fo sabbe kara kuma flati islam do kafiru abeke abe tasfada dan ni bidatun kabira wa bidatun saghira ila fa ala susu fa nabi chubina ala susu junubuko kabairu bi sigatula saghairu bi sigatula ila bidwin chirun be korode junubu bawbi kelonte ay otuma bidha fa na sike kile ila sisa ndo be ko min foton kullu bid'atin dalalatu bid'a be fili
dantike wa kullu dalalati fi nar fili bebe tasmana kore mu yesisa bida ka cha oma koy bida ka cha oma mo shitte min bole mbala ay na kera ga foko ne min kera sallallahu alaihi wasallam man bin ke sallallahu alaihi wasallam ko bede bida yen mebo nasro bid'atu lughati bid'atu shari'ati avec baray ma laban min atakazar jabe redda kunte sun est-ce que kullu dalalatin fi nar bebe tasfana fili bebe tasfana woni fili banti bebe tasfana kilundo kilente wodi kama ngokuma do wi fo mo yere ka dalali do bishinga ni fo mo godi kame ala krama fo mo kaw sallallahu alaihi wasallam ayi yan otma mo ba fo kullu dalalatin fi nar ne be ka fo mo godi ma wala kra di kuti bi ta defo imala kra ta fo Allahu akbar ko so po obe kitabu bawdila olutila ye forom go ko kitabu foro dlalem sali donwo kassa masake wulu abo kitabu do ko me donwo sanen ko ka ke fonctionnaire itisiga fe woni testarala ni kuma na chugo la isra betige itisiga fo so ni meyo ndi kuma na chugo isra betige siga bola de ni ba masake mi isri ni bo sarafo ni bo sago fo isra betige pero ya bola ala ko la de aywa antu babula bi note ala ko aga no fo aga tabila ni do fo isra betige ko so ke isra betige be do kaso yore be do kaso la Allah o chaman be fi be isra betige be fa yare mo da mi faqara o isra fa haka shitula amma maliki bugora o isra fa ko so be kabugo ko ay abe mi fo ka koro de ni masaka min tumbe ne o sigirembe ni ay bayan mi mo bulu ka jakku sigi ko be bayan num be ke salama jamanu ka sanchu be ya do ne ala e min fo tikelunye pour faire l'asli bidaye ba fa bidaye ni ko fa chul mena ko yere kumanya ni kumanya to tra mo yesesa finugulu voilà bo alma maliko ko blali kam ko karaba kam subla wala ka karaba kam sohoroya nga ka jon horoya ko utijate utefenye sharala utara ni takata ho famaye ko ni alma marki beni hadisen fo ka bi kale de tigruma kalbi kale de tigruma ko re puisque ale baya min kera kale sigi ko te baya nyumay ko ma ale ka famaya may kuma rebeli ni Allahu akbar yo wati kabili hijra masi san kebe mo folo si se bi mo fo se be fo sisa أتمنى أنكو كمنكو هناك أمور حدثت بعد الرسول صلى الله عليه وسلم فلو بيوشنتر على كركوفي صلى الله عليه وسلم كشينغا فما بدا إما كلام فمو وفدوما المصالح المرسلة من كتاب نور ناسسا أببي كبيرة مصالح المرسلة لبدا كتي فانغلين ko chaman kira senna abubakar yoke ala kira kofe sallallahu alaihi wasallam ala kira tumake senna umar nana wo chaman ke ala kira tumake senna usman nana wo chaman ke ala senna abubakar tumake senna umar tumake o tuba bilawul bo هذه هي المصالح المرسلة لكن المصالح المرسلة فانا بك على بدو سان في كتابو دلا اتدو جاكو كتابو انا واجلو كتابو تولو لو يعني مغوي ما كلا فم بدي بيدان اساسا وتما بك أعوذ بالله بدي جهنم وكرم الله يعني هو كل ضلالة في النار كوي مغدي أبيك بارك ثم فلو بي شرالا نوننا أتنتي لكن كيتي بكا كان يدلود وفما الاستصحاب الأصلي أتنبي تشوف بنا سن كيتي نكفو سن فين كارا فين الأصلي مين يبيتا أوكان وفو دوما الاستحسان وبس كل دلوي شريعة نيكي بو بيجاتي كو بيرادو بيجي كو ريشي فو تتوي جي كو رمين بسكايا chaman نبي wala demsen nuga kitabu la sisa integris nu wafo ko wala islamiste nu baade bu kasabuna ka dibitesti assemblée la we bidaye ka fo ko président be sanani sanduru santanke we bidaye ko wala ala kray mo sigi sallallahu alaihi wasallam ma tulenge kuma dama dum ko tse ka fo ko so wala utma fem ima be ka fembe karkari wa be bidade abbe kanga kele ko min ka islama yere de men kira shu kire ani shu wobe ani fen karuwe fe bu ya fe nun karisi sa iraq
abe mujun ga shir abe joni yeshirku abe joni ga slamaci ate mo wasi slamaci ate ni sira la yere iraq donba ka cha jebe donba iraq mo donba min be wali dami qabru be hakashi tala lakin ninu tumbe sam ba juli ka ko slama yere nani dalatul mawiyuna nana kutte dalatul abbasiya nana kutte sisa o make slama yere wa fanko luketa on fambariya de don bo abe bidan ko de kullu chenu chenu be slama jamanika sisa ni yale ala kuta koteo ni bidan ni bidati ni bidan ni bidati hal femmi ni junubu fitini abike ko baye ko bare ko bidan de don o ko fe anko anga kuma nuna ko tarkiz ka isiti wati be bidan ko kuma kan ita ala kuta fo o fana fildo de fana fildo ete mo kire ala kutare ka tu bida dron ko bida bo bida du madon o ko de mi ambe be nyoko na sake ay simatul misiwat al khawarij minun tu yasna alu kire ni ko toro yolu ya awwal bid'atin zaharat fil islam o yolu wulu tamashin du dure ala kira ko sallallahu alaihi wasallam abeju aka salla nu ka sali abeju aka sunna ka sun kama abeju aka fem bela ka fem daki uti dina na fiyo uti dina la be bo dina na ko bini biye kirun kata sogura na ya pocho ka bo kofe ali ko ite bo ka be kite musule Allahu akbar idan o bila ko de nana ni ay kuma chara tieni min ba fi sa nan ko islamu ni ñogon ci wa abe dan temende ke bida ko la parce que ni ko kulli bida atin dalal ne be doke e be doke mais yi tabwala kane tadwala abna labamuna parti pris le sigata la be ko be doke o yoroshite ni do fendo te min sintrala kala ko islam ala be ku tikake lakin minun ko kulli bida atin bete akanga wolumade wulu fe ambe ñogon ñaka ami be aka ambe sali ñogon ko faka mais minun ko abede kilinye wajudu aka keta en flo de watila bo filibanta de boke ani don bo kira mo woro sago yu tisu ka don fo Allahu akbar o de kama mo mam bo kafriya mai sayba belebelew khawariju yu ka kafriya fo dajela mari yele na fo ko aisha tu kafri de umul mu'minin yu fo ko talha tu kafri de Allah wasna ali kafir de ko muawiya tu kafir de mo chama aw ya beke kafriye ni mo abe kitabu ko mo sugudo kramo o mo sugude be tun o mo sugude be watibe parce que donc abe ko mi ulu ko jone do bega islam yala o te unyede mo gorla salama la yoro ko ko na mo shitala bi mo shina mo shina arjana manka ulu de islam o yi Allahu kadaninka o de kam fitna fengo fen damne kam islam ya folo kabli yala kira fatu sallallahu alaihi wasallam ko dorinke ka se na Usman Lima ka se na ale fengo fen damne na kire po bedon benana ka fo groupe bela yelen bise ka ban wala be banere komi ina fo groupe fo khawarju ko ulu bi nye fambe atama shen fana de mugawrat islamay bo lu fana kalamba mancha kalamba wala do mangun ودومانغون كلام ما منشا وكما فيه مفاهيم فوضويه مفاهيم الفوضويه دي فبي كوكيل دوننتي نيكو بلا موندو اتسكافو ديكو سونا موندو اتسكافو اوغي ابي مفاهيم فوضويه فبي تدانا neta be nega groupe mbana na ambe ko do kay ko bay e fana be groupe de la avec ko bay bo en fla be groupe kelen mais amena bla ñoko na ko do la ambe ñoko fakabina Allahu akbar o de do wano se na soro abe fanude ka fo ndindijo biday ninde sunnay lim biday fana hakeni li anna al ma'murat maratib wal manhiyat maratib islamaya yamuru ken ko binu masabawdu be ñogon ye be ñogon san ay kabali ka wa femnu mo be ñogon ye ka jugu ñogon ye nodo wa fama taqdim al awlawiyat wa shukh al awlawiyat min kan ka blamin ye ibuke ngana kala ni min de fawda di amman kunfe sinyana bolente e bita mo fogani bila ko e eta do ko fogani de ka juru ka bo bila keliyo wallahi ibn taymiyyah da ko rahimahullah ko mo kana fi bida sagi ni bida min ka juru bida yare wati be min be ke bida ko kele kama ka suna wode juru ka bon ka teme bida yare kelika ko sobe parce que mo foga
ka fo barlen da mo fuyke ka joli bo joli me harabalen be ika ka fe nyimo jogoya o ni bira min beke ni junubu farajo laje yonke aso bira le junubu kabu kasbe otma nanko ni bira ko ni chogore sala fo ala krama minke sallallahu alaihi wasallam fengo fembe la jirinna a otma ne ko ngo futti yorshite du ko kabi mo shifana te du ko ka ni ate bira tiki abike chogodi egal loki na kero safa bikaye parce que nana l'islam groupe don na sa no e fagata ya est-ce que nindo ha ay na fini usage bidade ko parce que fini dun teyo yoro beta fesriwa bo jalabo ko no ni mo flan no ta fesur de fedo uli islama yo lu sore el rabu bolo ya de mo mi ko ka fo ala krayu ke sallallahu alaihi wasallam ibe spanye ma wahabba ye ko manke to la me ka daw yoro la ikana islam ya kudu nyona fiu ni yoke ye danteme ke bon anko bida keleli sunna debeni yaro se nyo fosita ateke ne islamo kele ka islamo mankutu farasa ka islamo doya atikeri uyi abe bina be kele mo kele teo ala kala ko sallallahu alaihi wasallam kullu almuslimi ala almuslimi haram islama be haram alim be islama duka aka ko be damuhu ajule haram alim bika wa maluhu akan nafulu haram alim bika wa irduhu mankutu haram alim bika kan mankutu ci abo ni yo buanga wajulu labbi hagere na so antum be wulutte ka tarkizu ke bila sunna ni bila ka focco nyumanna antum me siga fenke bintoy riya ya me kodo bunya chwado la kasro bilebile ube ana wode kama ne ko abe ihtifalatu min ke bil mawasim ad-diniya mawlulu no nyogona woni ashura woni fenna dan dinin kuma chama tuye ka saka nyana bo re otun kafsani parce que ni ko mo ma fengo fen tuye be mum blanona ala mo fuy haramaya faka fen daga len de blanona mais atuye nyi jumbe blanoye ala fala ma yedla ka fa be ke dira ko tadinu dunya wa makeo جيبيو أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ولا توا نفوي تي أتافوت تاون فتو روالا مينتني أو على كرايو صلى الله عليه وسلم أكوفنا المسلم مثل المسلمون من لسانه ويده إسلام دي إسلامته كشرا إن تورني بلو تورب يرؤتوا نيانكو أمباكتا akirawa min be ke mo lachena ko junude ka bo bilaka yo thumma alakra ko sallallahu alaihi wasallam haditha bebbe ne minka ar-riba bidun wa sab'una baban ko riba e dabbiru ngani kode riba wa antu o yeyinni namo yeyini ramene mankanke wa be mo kele bilako la e riba ka riba ka jugu bidai ako abina domane fo arba bidun wa sab'una baba dabbiru ngani kodo aka binyo nye aisaruha mislu an yankiha ar-rajulu ummuhu ala ko fo mani ko riba dabbiru ngani ko ya abela jilen jogoma ye mo bita muso nyini chugo na ka furusir ima ka kitaye ko abi ko bi mo yoke abala wala yasbillah Allahu akbar wala nugumay وإن أربى الربا إذ المسلم نقول ربا نفنا مما بيرون من بسانفه كودي كسلام ما قلتشي كسلام ما قلتشي الله أكبر كسبتا كسيني فو بوركي كاد أما كويرون كودي إذ المسلم am ko menen do ni be bira kele iba donc afani mo kele te kele oui yani Osmana ni sirafe mbislamay nyana bo filibantia kono abina ni nindi ke fofo kanyelo kabla kabbe fembe bla no atlas la dossier ka panfe kuna hukmu shari ye durudi dossier ke doye koko na ke sunna be mana ka fo wajibido sunna be mana ka fo bekake sunna be la na chugodo de kama o kitabu kitabu kono ne kitabu tekala afle chugo mina abekete yaro wotuma wetta tarrufuke ka fon du nyogona aka gere ibe mo gonyin ga islama yere munye c'est ka singa fo est-ce que ko gelende ay ni ko qawaidul islam khamsun
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع ندور توا لا إله إلا الله فولي محمد رسول الله كوفو إدلا إكسالي إكسو إكهيجي إكجاكبو نجوا ngane ko islama sisa mo mi e ko re faraka abeda ni mawa ayi doro de be ka faraninka o doro min be ne bo fara islama yere sama singa o re bi da fola ni ko limana muye kanga limana sama sin woro de fo iye al iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi abana otman ko re min be o yadda makoy yete kasafe o yadda makoy aywa ka samandi o be adama koy nga islama sama sen forani mi e ko kete limana sama sen forani mi ko kete yedo islama be ke islama dafalenye avec islama nagashile limana fana be islam limana yidi mutlaqul iman ani limana dafalen fana be islama yire be islama dafalen be limana yire be ka limana dafalen be قالك وصلى الله عليه وسلم لا يقبل إيمان المرء حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه حرم الدين كلمات الدفاع فاب من كانوا يري أكوب كانوا أبال مسلمين أقول ده قاتل لمن يوا قاتل الدفاع ده وتما يباسو لمن فين لمن الدفاع لمبي لمن الدبي وما دفاع المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده اتما سلامته ما كشي سلاما من نين تورما انا بولو تورما سلامته سلام دفا لندته وفم بلجي لمبتا ني كما بفو اكانغا فوتاني nga سلامته مؤمنته نالك رب صلى الله عليه من غشنا فليس منا ومن انجفا وتاندوي جنتوكي ليس منا اتد مؤمن دفلون دي لا غاتا انت فمونته لا صلاة على بوتبيتي لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد أو يعني سالبي مصر سينيا فم مصر كورو وقرت لما منك كاسو كوتشي ناو لا صلاة كاملة سال دفلين دتي إذا فمو في أبد دفا أبسك المغشي لمنابتي islama beti ala batu tobeti idan feminu ban magashi ka baraji bantu kulu chama de bambulo yan kele ka ngadamne kele mi fana do afo chugo de ba ke dina ko e afo chugo de ba ke kodanje afo chugo de ba to ibe baraji sura ya do to na nyu laje bedlo ayamina غالبا فمو فني أننا نبغى في كم غبوس لما نني أيه أبغى فوديكو اليوم أكملت لكم دينكم قال كونيا كدين الدفاعي بي أبو أي إنفو أبسك أبو قرآن فنكو أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون يعني قال كوني إنكسرت لدني أيوبني sira mise minun be aka na ulumine ubina faranaye kabo alaka sirama ko ala ba wasiyani ude ko gele ama la alla anasra alanya ni ayan nu ni wara minun be ni ne be fo laki jume yi sira kleni o de mushkila anna hada sirati mustaqiman wa isra jume fo de ka famu ne ka sradwa e ka sradwa zedu de tadwa yan bedo de fendo de la yi refe ko ni ndejo ala ka yo fojune ay fen kele mi fono no o e abela jelen lasle fo de ni min do naslamana min go la ilaha illallah muhammadur rasulullah o dona atoba ni alache ninde fora yan minu maso masa abid daga wuluka keletewa abid daga wa ayi amma fa la ikraha fi din ebe to ko la pasala fi be kutigi yere bla be teme kutigi yere kan ko do malate wa ko do malyadu nata la tuqaddimu bayna yaday allahi wa rasulihi akana teme ala na kranye fe akatu ko fe yan ko bara jam ko chugo dina ko la be to ala ko fe be to ala kra ko fe o flade kilinyi ngari yake chugo ramin to lutay awa ifilla bon nun ne be fo lakin jumeñe feñe jumeñe aywa atoko ala ka siranye
وافوكو على كلام صلى الله عليه وسلم تركتكم على المحجة البيضاء يا تسرى جيلينكا ليلها كنهارها أتلنا الشبرة جيلينكا لا يزيغ عنها إلا هالك وتم حجة البيضاء يموني إذا على كلام فندو دي من كتوفك فوق أدوا نقول يجوا دي مقبا ينك عدفا إشي بردو iba ala deli si kono ka se ka do de kala be do ke ka totui ite kabi yer la fana ka fo kole nike ite nyaga yer la ka fo ndi meden ka baro la iba kede ka ijiya ani ala kira takabbe sallallahu alaihi wasallam na ki la bebeti ni do mo so do ni na lakin ni islama kirata ka fo ni ka sirai yana utma ayu an profitero da saka chaman du ni ayan nun ni hadisan nun kono ka fendo lagushi nae ka fendo ke bidana e ka fendo yere ke kafre ni aye ka so lutta la fiu wala dongo min nga yin ngari kera ko nafura dina dafara o ko fendo dumbe mo be ukala ko do o be kala ani hizbu min bekala bebi takala ni kan ganiye o hizbu chaman be folo rafinda hizbu sayfi ndumbe hizbu bahrin ndumbe hizbu najati ube hizbu dawrul arabi hizbu akacha ko ulu tiseka ulu maganka kala bare alakram ulu fo sallallahu alaihi wasallam kare hadithati ko filwantu ba fo shugumina yalla haditha be ni nawa no kanga kala hizbul bahr wal mahizbun akacha atube folo sisa akirata bo kasulta donc ko tunni yere mashiba islamom wa alakram wa sallallahu alaihi wasallam wa fil banjade no da alakram be fendo fo ngabe komi amafo parce que abora alakram kan noro de la sallallahu alaihi wasallam yan madama ni fente mi me sharia fo yangoya o fennuna o be daga wal aslu al ibahatu madama nabe kina ala towi awa o daga len do khilafutula yan abina na chugumina غالبا نالك رما صلى الله عليه وسلم أبدا حرم الدوم من نشوف منا وبنا على كربو كسر دفي أولياء الله على كربو حرم الدوم نتكلم على كربو بي سكتوا له ما كسر على كتب نيونكا على دو بنياني كود كتب دوكا من يبافك بيشي كان بيكري من نسكري يرلا يبوفو وتبدا يبافو كو نيما مغو نيمانتي wala o sogo fennana o be nakarlendo kasro o dubbe kisawledo nakariti siga kula o be di alaka wali numma imma an tariq al ilham as-sira bidi aw al kashf wala kashfu ala be gundudo farasawi aw al tahaddus aw al ilm al laduni ni fe kacca ni harma dembe sika fendo don ala kula kasro aywa ala krama fu sallallahu alaihi wasallam ala krama bana ka fa ka febe fo وفنا الدنبلا نفلي فقواعد بولي بي نمين دونو كرو نمين سرو كرو وي على كرهكم صلى الله عليه وسلم بس كابورا ونورد نمين مصر كروسا وتمو بك كوري ولا لا تشغل لا من الاسلام اجننتي وي وفوق بينا وي كرامات دي على كوليدو يعد كرامة من كرامات الأولياء الصالحين لا ينكرها أحد من أهل السنة والجماعة أوافو بارسي من أهل السنة والجماعة ولد دالين بالك فو وليوبي ودالين بالك فو كرامة بكوي ودالين بالك فو كشو بكوي ودالين بالك فو إلهام بكوي ودالين بالك فو تحدث بكوي سيغتو لفيه يعني فمي مالانا وصرافه نيكي بود نكري أبكو ميبي معتقدات أهل السنة والجماعة يبود النكري نيونا بدفو للشيخ ابن تيمية رحمه الله أكام مجموع الفتاوى أكو جزء الثالث جزء السبعة صفحة كما عن بدون ورو أكو ومن أصول أهل السنة والجماعة التصديق بكرامات الأولياء يفهموا وما أجرى الله على أيديهم من خوارق العادات في أنواع العلوم والمكاشفات وأنواع القدرة والتأثيرات كالمأثور عن سالف الأمم في سورة الكهف وغيرها وعن صدر هذه الأمة من الصحابة والتابعين وسائر قرون الأمة وهي موجودة فيها إلى يوم القيامة
ene famu nim bamana ngay mi ibn Taymiyah rahimahullah kuma ale kuma chaman yele mana chere la awa bare ni mimbe dobe fo kwa kuti ni ha kitabul je mimbe anotikire ale ko ahlus sunnati wal jamaati ka lasli do ka tiga ke ni waliyu ka karamatu ko waliyu bi arafe ala be karamatu ko parce que fo fe mbe ke créé comme mujizatin avec waliyu ka karamatu ani ibe dawla chugumina ko ala fe min buli waliyun numbuluka min khawariq al aadat fe mbe la daw faras la la motisi ka minke obe kuyi hala khawariq al aadat دون سرولا في أنواع العلوم أنواع العلوم ناصر بلج لين من على كرا صلى الله عليه وسلم ابن تيمية تدفو لكن تينا فند فو من على كرا تفنقيا من بالشريعة يعني ولي من بالشريعة ولي وتوكل فو لكن في أنواع العلوم والمكاشفات وأنواع القدرة أن السي قدولا ونيوانا وتزكى منك والتأثيرات بين نبوك قدولا مغور تزكى منك هؤلاء أولياء الله ومننا سالف الأمم مانتون تبنونا كوسلامايه مانتون دوننا على كبكو كوي كوسبه أقول يكرابوي أنا مين فناننا عن صدر هذه الأمة مانتون كنفلولا من الصحابة والتابعين أو أني وسائر قرون الأمة مانتون بلا جلنا سلامك كبني على كرنا صلى الله عليه وسلم أن يقولوا كرام غوي عدت لك فو وهي موجودة فيها إلى يوم القيامة كهو ولي به إلى يوم القيامة كهو كرامة به إلى يوم القيامة كهو كإلهام كشف على بفند الديوما وني كهو كشين كهو تجعل على ما على كرايا فوا ولا نيونا كرا على كرايا كم من الأمم بفشوا منا ليس الأمر كذلك على كرا كهو سمنتا دريدو على كرا بونيا دريدو على كرا كانوا دياسي إما يبقى على كرا بونيا يبقى كانوا دياسي إبا يرجع شيئته مين باك على باك مين أبدو دي فراك على كرا كانوا كسبه parce que aba do aya sorti sawi o sabu ka chana fe walakin sabu nuno ni nitu soro ala de be mo kanu ka ke yi ne mun tame ka kuma ambe kilin be yawa ambe kilin ayi otiano wani fɛn fɔra yali kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam kira bonya to kalamala de do kalamala do o kuma yala alakra ni yala alakra ni fɔ yala alakra ni kewa kalamala yɛrɛ tamashere do kalamala tamashere no to be ko wa hiya mawjubatun ila yawm alqiyamah abi alakra manto na fuka da sai je wulima kalamo bete khabariju ya o be khabariju le o comme ni bamulon ga kuma do ko ni be furujirse ki ba dabne shijula ita dabne shijula shige ni adabla ya do ite jiro bo jirla tuno awa ni adabne sanfela yar lakana ibe jonto puisque ni bede alakran ni bekaka sallallahu alaihi wasallam donc otbana korete mimbe mo gonnafa sanko afatlen ko fe ni bise ka sunya ala la ni oyi kramay ka krofen konnala ne rabini ga khawarju don wa khawarju ko ne asira la krama sallallahu alaihi wasallam ko de mo teytun bada tigi fi mo shite islamen na le rete ajone do bela Allahu akbar والاعتراض كبا على كرامة الأولياء بالقول إن كل مؤمن ولي يعتبر كلاما مغلوطا وجهلا بالولاية العامة والولاية الخاصة كفوكو كرامة وليوتي yaro daw de bode fo ana ma hal ko sayna ko mumni be waliye ngoy ma cien fo mumni bete waliye mumni be ba feka ke waliye aba feka kai ma bete abeseka kai aba feka kai parce que ni islam yake kala kala nobina sallallahu alaihi wasallam wala hali dina minun na ara kala nyefe sallallahu alaihi wasallam nu donar jana kono bakra ala kanu bay ala juute do jana kono wa fuma al wilaya al amma ولي اللابولي وبي لكن هناك الولايات الخاصة ولي كركر لمبيو هو ولي نونتلا دوبي توتولوبو فيك صوما نيما صوما وكوني كوكو ردي
odo ni ye fonfoluma ala inna awliya allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun ikalla je kusabe ikawali yal tafsiru bulu sisan tawtire tafsiru minun lalani kalani ala israye iba donc afo awliya allah bi oli ka fo mo prepara minun be nubu yere ke chugado e be fendo ke ne ala togo be fendo ke ne ala kara togo be kalabalse o ke ka o tede mo te mo sewo lago shinolu fo mo fa nyimam be hal ala masoma ahlul kitabi masalan ni ala bu fo nkaye mo do tanu ka bula kusubo kala yahude o nabu fo ay mo do bula o munanti anyere dugu pashala nambe kuma ka fota mo ibn taymiyah rahimahullah ha kitab al furqan bayna awliyai الرحمن واولياء الشيطان مادو اكو امجنا يوا عليك رمضان من فوق فاكر ولوي اكل لجي ناس رابي كبدي اتسكي كبدي ايوا وتبنا في كاتشنتيغا كنوي وني يودو يسا ni mo jate wolle ala kira kunya ala kira kanu reteo yani ntafe akaseme kata mo worela mo wore bana fengo utala on game ala kira ayben ni ala kira mana nin kama ala kira mana nin kama ka fofana ko al yawma akmaltu lakum dinakum ko ala kira ko ala ko ay dina dafaye yan dina dafara femi mana na ko fe ote dina doy otma o bidade kullu hadha kalam ni be kuma fude uma do fara dina kawo masal wa chula masum wa chula uma hiji wa chula umur kunu kelen fara ala batu shika uma kelen bo ala batu shira lakin ya dama ko de ni yake iba fa ka sunya ala la fa sala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu ako faraidu dewa ay nawafilu ndaf la saltu lawa fu u jate ka fu iye ku kana araka hake de saliwa iba sega minga wotewa bala isumbo lawa ni odo abi mo lafliyo leka makan ko ke laylatu yani sungol labana lailatul qadriya lailatul qadr do ashru akhir do talaban do minum be kala ne sisa ala kram ko jojan ha jojan sili ala kram yakmi amake mini madina misilla o foreyo amake ala kram tarawihu yere sallim goyo Allahu akbar amake tarawihu yere do ko shufla do ko shusaba Allahu akode ay wuli aka sali aba fo mogode ay sali aba gele aba sali braji fuye me abla la joni ka sali amaka ka misilla amata misirra ha aw fi wajam'un kathirun li naflin aw bi makanin mushtahirin makruh ka jama tamanke ka naflake wala ka kay yoro baginena ka naflake fenendo ka fu kasala ka uba ka zaw yo luka dalle beni ka dallu de ndi saka dallu sura alhamdulillah wi ka kunkuye lakin fente ka fu ka be boye fara ka gele ka ke chugo resisa kuma fle chugo bina ma hini ne le maflo الله خصهم بالنصر والظفر من عدو غير aywa balmo halsa o kulube radio jega fodi mangana kabo kurfuna nor anya fo mami bambulo koro o yi anfa anan kramugo en o Muhammad al Mustafa wage kabo barawli anga baw be feminka ni wati nun konnala o yi sunna an bid'a anga sika tafani nafando ala amman kalmo kan ga judu sirade halsa orange 76 48 58 90 76 48 58 90 Maliteli 65 28 83 28 ayo an karamo femi salatu tarawih ko yi ani babu je ron mina sama fa halsi ga wala likanye sabu ka daga an yirebe umma trafaga ta farda yare kan abitendo mo de ke bidati ke fika sunna do faqa ka bidati blatona filwanti ta fa be sunna ke faka sunna do faqa kan bidati Allahu akbar baso abi wode be kitabu la wala aslu sunnatun wal fe chaman be sunna do lasle ma ke shuba ke bidati fo ka famu nan wo kitabu la nan dan nan kitabu no ma anti fo nyira bo wono ne ya silan se ga fajir laire akoko comme anda fe ko kuma fo akon be fo ala kra ma ke ne bo fo ko famu
alakrama ke sallallahu alaihi wasallam alakra salla sunkolo labanna aya ka demba yamaru kasali aya gelew bulu ngay wuli kanan kasali nay umateo ay uti Allah ni won bisaka shika sali parce que ne nafla bon nafla la kababi ke kurere si sama ho nyol na chembe akula ka bon ko jugu o junu de ka bisaka bunya baraji nafla fana ikhfa'ul nawafil nafla jugu ko de forawo nafla te bangen ko to man nafla ni amit hajri re kore mi yam otibi kalama ikilin ala kile Allahu akbar ya kira beba abdo wanya e misru do labbi baso misru yere tenyo kuma kame o munna nanoy mo shisika jira ko ala kiranis sallallahu alaihi wasallam adim go bora kata sari misirla ko dola ay ni mi yake ni ko kafo nyumando mo gore fa tatui o yoro de do sisan tala ne yitake mo gore ye kwa batake eko ko ukanake yado ibe fili nafla mana ka fo mo jaba ka sali to roshiu Ahmad ibn Hanbal kilende ya fo almamuna ka fo ni mo mi nyado ikise ka ke fo nakara jamana ibe saliya mo dumbe soro min ba sali ne qur'ana yi ko de bashite alefe amma fo hadisa ko tede Ahmad ibn Hanbal ka kuma ma almami ton no makero bonne yo mine ni ne ko sisa watma ambe sigi ka sabatu fo wala ambe sigi ka isa e ko bun masudu ko laqad fuqtum ashab Muhammad ilman ko munabin ke ko bidado alaka kuma na jera faranyon kan ke muna net do te faranyon ka doreke kasuratu ke ne tanyana ne ta fana binya ita be yoro mi fana tabedi ko sebe utma ne ko de an kanyo kon tui ninte bido de tay bidai do be belila Allahu akbar ma shite jira bi ka fa be islama ke ko ni sigara ko bidado tui ay Allahu akbar no be karanya fa ko ni fe ya sigara ya utma wa fa al yawma akmaltu lakum dinakum ko alai akadina udafaye واتممت عليكم نعمتي ينغان نعمت دفعك ورضيت لكم الاسلام دينا نجنا كسلامك الدين اي يعني اوتمانا كو فنغ في منانا نين كوفي كوتي على كوي يعني على كراغو صلى الله عليه وسلم الدين دي دفرا ملكه دي جيني اسلام من ديرا على كرام صلى الله عليه وسلم كانوا فو يتفرقوا سال كراتينا dores daga blahiyuna sango ka sama son yirema sungolo wuratina foitina wode akmatu lakum dinakum ngati ga fo wurete ke bisa ga bayi surola kibo fo wala bisa ga nafa surola woteo akmatu lakum dinakum mada kama idan kitabu la mida ga mi fo al munqatu min al wahyi huwa wahyu tashri' ila ghayr min tigara natina tu fiu jibril te jigina fiu o wahyu tashri' sharia kilika jibril ka jigini sharia doye alaka sallallahu alaihi wasallam nim beta ni fara salka nim bo salla wala nin ke ala boto ni o de teketu laki o sharia min na alaka fa sallallahu ba chugula o dafara o foite bula laki fengre be sa nin na fa bisika sorola ni yo be harama ko dina dafara o beta dina ko المنقطع هو وحي التشريع لا غيره يعني أن غير وحي التشريع لم ينقطع يا فما كلام أنت أنا فهم قصبها أنت أنا فهم قصبها يعني على كرتشي صلى الله عليه وسلم كان يسلي أكرني سني أكرني هجي أشيرا رسالة شيلو دبي على يبلا كنا وكما o dafara foiti o korate ka fo foiti se ka bo ko ni mo o yelema ala kana ni mi sala ni mo yelema ikana tusula me fusamanda tobe ala botu tobe ibuke foito lawo o nyinne yerde do Allahu akbar masa ni mo me ni ne ko be arakan mugan sali dogodo arakra tumbe tansali abe fende ne ko nimbe mugan sali shufe me mugan sali tlefe ati fotu ko ala kra mo kewo ni ne ko sa mbe qur'ana jigi dogodo wala ko mba jigi tlefla wala mba jigi shes sabat kelen kono hadisa ko doyoro ni na ni ne make e ka wajibi ifana ka ke ntake chugula ko de ko mbise ka ke o ko banande ebta ko lakum dinakum fo yorjumena
comme nya donwa mi ya sebe ka fo ale tumbe sarakati bo jumo juma abadi miskino ma ko nga nana laje ka fo ala kra ma ke sallallahu alaihi wasallam ko ya dabla ebe sara ala kra tumbe sarawa bul ko na kra ndé bul ko no e bar ko na chaka ko do nyona ko min te ko kile wahay tashri de bana to ma bande to be fo ka ta se jewle dun te me da fle ko de fo Allah yarhamuhu nyona farasile ko fo siga shitola Allahu akbar mena kalanda na kitabun numa anti nyoko nya bada anti nyoko nya parce que lu be mo bla nyoko na kuma de fo femi ni ibn tamara yere ko minun fa haka na nya mi fo ama ni ukira ikam ika aka kitabul la je ibn qayyim ka kitabu ibala ay fendo fo akram goma wallahi ni ya fo karamo karamo be bi ke kafriye aba kitabun nun kuna laje Allahu akbar ika laje farasa su babuda akarmo ko minun fo ko na tawla wa fo ko ala be gaibu do wa ko ni galonde abi fo abe akabaka fenna madarju salikin ibn al-qayyim rahimahullah akademika ibn al-qayyim ibn tamiyata ka fusamante chamo fo minun kira ni ya fo ngongo mabbi dem sende bi ke kafriye Allahu akbar ko re mo batte net de mo ka fo mo ka sanye utisika ke okile mo kala nen benye utisika ke o to mo beke fama fe mbala jena alaka dan fo na dobe donyo min be benye ale ra hakilla be ko fe ndak e ko samunda kera fu yerre ka fo awtuma be mi fi ka do wahyu tashri de tigra ko de tinatu lakin wahyu ghayru tashri o be foka tajewuli be foka tajewuli o wahyu fona faka famu jibril te jigino koy ala ma fo awha rabbuka ila an-nahl nahl muharaba den mukallafu do dide ma fa awha rabbuka ila an-nahl di fentala hududu قال حط بما لم تحط به وجئتك من سبع بنبأ يقين وتكونوا ديوا ngoy fendo seyna sulman temindo sulman kunte mindo sulman be balqisa kalama wa kunta kalama abaka arshu kalama wa ada kalama aba do ko masake de wa atado ngo hud kono ndi ado ado jugudi bo kanin beni kra ko do nyugona wotsi ka famu tembe ke duguma moye kasro make safete ngate dobo safete tala ko ne fen famu ni hasidiya nye ka ba fe manga keni min makene be ka hasidi Allahu akbar ni gede hasidi mo ko sara hudu ya donka fu balkisbe Seda Suleiman alay je be karaba mi jinaw ni shaytan ala hadama de o mado ne tara nye khabaru soro ni na dangana di ima itemindo inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in min kulli shay'in fembe walaha 'arshun 'azimun kafufana ya kodo fo ala tokula nyo fo harma dimata arshu be na forani dadena abe akala adaka arshi lakin niko arshu ay afujun masa muso yinke balkisa ha ba fo bloka sama fo arshu ala tade kana arshu harma denna kuma be ko minu dujo da kilonte ala sawi sago no ni fen ko lubbe ke fen kilin ulute kilonyo fen be fo harma dimma wali be fo harma dimma me wali ti ala to do yawa ala to do ali be fo harma dimma ali ti ala to do yawa ala to do monna nim be do nyona aya be do la ko sa ko ka fo mo ko karim ko ma ko karim ala de nim diganga kuma wa ko karim ala la kira ka fo bebe o tan ali fo ka boy ali foni ali ala to ye atifo عليه السلام حرص في روح المعاني مون فنا تقول او مون تقول غاشا وكيلو بي على تو شوفنا وكيلو بزغ حرم الدين الله اكبر ونون تفنكلو يني بل كلام بانن ني بن نكا كومي حراس لا الى فمغود نون بي عقيده غاردي وتبان فون فين يسيغنا كولي فون فين شيركو وتبان فون فين بن شيركو انغاتي كوتيتيو ni kalam balik ko abad la bashi ila usid al amr ila ghayr ahlihi fantazir as-sa'at kalam wasisa yikum idabtu gasi kitabu qur'an no mo kuma mi wati mina sisa ne kitabu qur'an takibe don magani na le baso tante karam go fana bulo sisa
ami wati na sa fen chama me internet ka yalma ni mgo ka abe jona musaka we ere tola ka musaka do boy ka siga kitabu koronu nu do traduire ka aflifien fe yalma o ko be chigo di bolo no ko musako mgo nyini no make foi banyo yal nabi sallallahu alaihi wasallam kuma do kitabu koronu be ya be yalma e chama yalma de alusi mi flense ne ba ko fone alusi min tumbe atiye mindla aya la damne kabiri do ko amasa bina de bo dem sentundo wa be iraka do ko fami be halbi mais we chama mbona Allahu kitabu be dina kitabu la be kuma do bola ay bi jiya ko sobe bi jiya ko sobe noti ya be yelma mo mboke tiete kilenyo tiete kilenye dangana te kilenye harma dum tumbete sebo foranyongo masalola tabido foranyongo masalola monna sisa antise ka betise ki tafo ni tay ci afo ikan kasa kitabu te ni e dodla ikam bladona aka mo kitabu tago sokobe ora haramunendo hadi hal amanatul ilmiyati suuba ay kitabu be chugo bina batui ila ni be raddu binga ka ibuke jugo kono ani kilinya kono ani bunya kono abana ma kitabu kuni ikana makala Allahu akbar wa alusi ko fi ruhil maani juzu muganduro safa kebe safa muganfla wala biwron fla ko fa hadithul haqq subhanahu wa ta'ala lil khalq la yazalu abadan alaga khbaru fu harba dini aka jondoye ko la yazalu abadan o tewuli abada be man kuma famu ko sube ka se kuma kan hadithul haqq subhanahu wa ta'ala lil khalq la yazalu abadan yani o teboy fiu wati be jondo ko mi ala bulo abse khbara do fu biye Allahu akbar والأرض لا قائم مجتهد تخلو إلى تزلزل القواعد يدو كل لنقولنا ويمشي بدي واتب وبعلى فيه كما وقال عمر بن الخطاب كما كان سيدنا عمر يتوبنا ونيونا كمان كرا ومن ورثه من الأولياء أنا مؤمن يسنا عمر تشيتك بن وليولا ya ne ko bi kwate yere ko kullu mu'minin waliyu imacin fo yesa go fo sai na maro yemin fo ka to min barka alal ma anolu ni wacan fo sai na bakar ya nyona oke sai na alu ya nyona uchamange sai da usoni akira numbira gilin kilin woni yo fo bi wa fo ko abi gaibu do yan otma ni kramon no waliyu no nyere fendo fo ala fendo fuyi ala be fendo fuye uni créatique ba fe ko di famo ani créatique ni ala ba di an tariq al ilham ala ba di an tariq al kashf ala ba di an tariq al tahaddus ala ba di an tariq al ilm al laduni nun kasu nyona kelunte doni adon ta nyon ngi lakin ala be doni di mo ma ni brajile lakin ni e masro atiki ko dimbe tigi be ma nokera akuma min ni ibasrota abisika fo hadith barodo abisika fo muhadatha biske be kuma do fo abe jabire abisika fo khitab abisika fo kalam min barajine hada ma yulqihi Allah ta'ala fi qulubi khawas ibadihi ala be bi bilaka jon sanmo duskunda jon sanman be ambete kelen ko ala be min di uluma o de o te sharia kurayo o taala kala sharia fongo ya fiu ala kala sharia kanu ana ala kala bunya mbubul o de narano yi wonna o yera doya tuwado la har ma den nana ni doya maye an sentulaw ويحصل لهم من ذلك علم بأمر ما من الأمور ويستفيد به العلم من جاء له ذلك إذن قلنا بدي ولي ما على كنكونو kwa be fensro la min ya doni sahali dan otmani walijin min ko sisa ni hizbin be ala ya dima udun beke mo sito na kariyo na kariya fo na kada ma kana fo o do shara la do farakade amma fa arjana ni jahannama biyo akode yinin kal yinin ala yinin dima na fayni e wona karimuna bo fama plan bolo fo waydu la abe sortande ni mi yeci ni mi galwe o ya tigi de kan galwe sisa woni ka fo ala ta ke kono tisi ani ka fo mugote ala ba ke mi o fante ci
يكون فهم كجو هل سأقول وأضاف يقول واعلم أنه لا ينزل على قلوب الأولياء من وحي الإلهام إلا دقائق ممتدة من الأرواح الملكية لا نفس الملائكة لأن الملك لا ينزل بوحي على غير نبي أصلا ولا يمر بأمر إلهي قطعا لأن الشريعة قد استقرت فلم يبق إلا المبشرات وهو الوحي الأعم وحي الأعم ديوي هرم الدين دوا ببلم ولكم من تيوني تو دينهم بيوتا سرعة شوفنا هذا هو الوحي الأعم على بوك شوفنا ko abake jon fana yiti abi fendo di uma malika min be jiginaye ate jigi moka illa daqaiq mumtaddatun abi mindi يعني نرودو من الأرواح الملكية ملكة وكالروح روحانية وابنا نقوي قال لا نفس الملائكة تابيو ملكة وفي قال ملكة ويرتجي أكاكو بيجي كراو كتشومنا لأن الملكة لا ينزل بوحي على غير النبيين أصلا الملكة تجي نكرا شيكرا فيو موكا من تنوي ماي كم أتجي فنا ni alaka ko ilahiyin qatan wajibin ninken inte uteo lianna sharia ko dinna fa ko mbina ko fesa wa adama kude woni sharia min na kirabulu sallallahu alaihi wasallam wala kirabulu atidola e ko famo ko jugum ka fam ko ya naso netisika korona kala sanko no shinkele ni mo ko nema mo sebedo akone yayi ijiye korona kala samosa shefla akala samosa shesaba ala ya fonye ala illa duniana ala ya fonye ngafuyi wala ala ya fo ngafunga kala ndewye mumbo bale ndi okore de min yakanu ibake qur'an kalan ko ni shefla shesaba o islamad dafara lakin qur'an islama كتابودي يرأكل نكوني برايدي بولا وفعلوا الخير ما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل والنوافل نندبي سرنيا على لا ونايو النوافل برجل انتو كرما فو وانت لك تدورو تترو أمولو فنافو أمولو فنافو ويكون من الحق سبحانه وتعالى إلى العبد من غير واسطة ويكون أيضا بواسطة الملك كو إلهام بنا ووحي بنا أبي بوالا فكرة سجمع كسر مغشيتو نيوانشي غير واسطة يعني على بعد سكونا وكتشو على رجبودو nga borala fe epi ani sharati nyon fengo ya fuya أقول لكن الملك لا يكون حال إلقائه ظاهرا بخلاف الأنبياء عليهم الصلاة والسلام يعني على التابك الناصر من النفس الروحانية الملكية الأبورا ملكة وفي ألتت ملكة ملكة كونين دي تشيديني على ني دانفونش سكاتولا nga min mani krawche krawbe malika yiri ninte malika yiri abi ko abi bom malika ko demen kono wa fa fe me ruhaniyatu nga nafsul malak min be jigini kraye ute yen abora ala yoro lakin di martaba min ka don katbe kraw ka martaba ka fe fona nananae min te kraw ka ta martaba bo afamina ko yugo ante daga kuma de wala si kitab tuga kuma de ruhul maani tafsir abina fasila kiraw de be melekawi ngana bion tuyi namiyon de buyi namiyon ni kiraw be kele namiyon kiraw be kele yani waliyu de tuyi waliyu de tuyi wala be minye we dore abe malekaw duguma ubila ni minye ala kodo ngate sharia fara wuya ati to fara sharia kan ati buddo sharia la yan otmana bebe yere mala ko shi tusika amrul ilahiyun te tinano yaqban ubila ni minye ta fendo de do ani kira chirani minye sallallahu alaihi wasallam atola bisko dafara be angata ke o dafara sa foti zika fotunu o fana dama ko لا أفهمنا لا بس أكو وكل ما يقوله الولي في هذه الحالة ليست شريعة مستقلة إنما هو بيان للشريعة حسن كتاب تينغا كوين كو ولي بفهم فو نيل حالينا وتقدم الشريعة
إنما هي بيان للشريعة الشريعة أو بغني ديدو يا بشرا يورد بلا نفرا كفو كرام سالكي على بسكا فين في نفرا سون براي سونكي على بسكا كود في نفرا قران كلام على بسكا فون نين كلام كاكيتا اولو بكي ولوني على كرا كوتا صلى الله عليه وسلم تفكروا اوتما انكا كو فاكا لا يكوسب انكا ني كلام ما بفو والله انت بلا نونا بحكي لدو كفو كود كاكي كلام سراي wala kitabu minnu yɛlɛmalen bɛ ka bɔ u ka labaw ka hakilila kan o kɛ dɔwɛrɛ wala kuranɛ aya minnu fasalen bɛ ka kɛ dɔwɛrɛ yala ka e sago dilan olu tɛ n'olu bɛ ti ko la e bɛ di min ye ka fɔ wahayu bɛna ni min ye ilham bɛna ni min ye tahaddusu bɛna ni min ye ilmu laduni bɛna ni min ye nin bɛɛ de nakarilen don sisan n'i y'a fɔ kunfin ye ta yala ala kɛra ko tɛ wa ala kira bonya te filibantɛ de don ala kira bonya de nana n'a ye ala kira kanu de nana ni a ye mɔgɔ min nana a ka ala sanya de y'a se a ma ne t'a sɔrɔ e t'a sɔrɔ e bɛ o se ka kɛ dalile ko ala kira m'a fɔ wa fɛn fɛn ala kira y'a fɔ wa o de la fɛn caman bɛ yen hizbu ninnu an da bɛna s'u ma ni ala sɔnna ma inshallah u bɔra minnu fɛ mɔgɔ gansan tɛ mɔgɔ gansan tɛ fiyewu mɔgɔw tɛ kelen ye u tɛ foyi fɔ min ma bɛn ala ma komi ni hadamaden yɛrɛ kɔni kɛra sa mɔgɔ bonya t'i bolo e silamɛ yɛrɛ kɔni kɛ ana khairu minhu waati bɛɛ shetana ye min fɔ adamu ye ko ne ka fisa n'a ye n'o bɛ silamɛ dusukun na waati bɛɛ ne de ka fisa karisa ye e tɛ tiɲɛ ye tun o de kɔrɔ bɛ jɔ mɔgɔ la o karamɔgɔ o de y'o kɛ parce que e fɛ i b'i yɛrɛ lahala lajɛ n ka fisa ni nin ye nin tɛ nin kɛ mɔgɔ de bɛ fisa mɔgɔ ye mun ye ala ko la ni ala mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ b'a sanfɛ mɔgɔ yɛrɛ fɛ bɛɛ ka fisa n'ale parce que batu bɛ kɛ ala de b'a minɛ a minɛ n'a ma minɛ e t'o dɔn mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka batu kɛ cogo jumɛn na ka waso n'o ye ka i yɛrɛ fusaya mɔgɔ wɛrɛ ko bari e ye nin kɛ an b'a yɛrɛ nafila salu la sisan a ye baraso n'i y'a ye sariya ye fɛn dɔ kaba sunna dɔw kɔn sariyatigiw y'a filɛ ka to yen yɛrɛ jira ɲɛ siran kɔsɔn sɛnɛ mɔrɔ ye waati kɛ a tɛ lahiya bɔ sɛnɛ bakari ye waati kɛ a tɛ lahiya bɔ bon a b'a sun bɛ bagan faga dogo don a ka sɔrɔ mɛ ni lahiya a bɛ ban ka fɔ a bɛ ban ka bɔ yali filibatiw kana minɛ dɔnni de y'o ye dɔn de ye fɛn dɔ nana a ma se yɔrɔ min na kana se sanko k'a tɛmɛ o kan bon an bɛ fɛn o fɛn fɔ bi a bɛɛ tɛmɛna hakɛ kan halakal mutanatti'un dantɛmɛbaaw halakɛra dantɛmɛbaaw hɔrɔn nin de don o de fɛ wajibi ni musahabu ni fɛn tɛ yen fɛn bɛɛ ye wajibi ye o tɛ kalan ye asirari ko minnu bɛ yen an b'a ye fɛnw na o bɛ ko ilmul asrar fɛn o fɛn bɛ yen ɲuman b'a la juguman b'a la f'an k'an yɛrɛ f'an k'o fana dɔn de ilmu asrar ma daminɛ bi o kabini alimami shafi'i ninnu ilmu asrar bɛ yen ka na kɔfɛ fɛn o fɛn ɲuman b'a la n'i nana ka na i b'o bɛɛ lagosi lagosili n'an m'o dabila an tɛ kɛ mɔgɔya bada ilmu asrar ale ye dɔnni sugu jumɛn ye ilmu asrar bɛ mɔriw bolo u b'a fɔ ko gundo o bɛɛ de kɛra shirku de bi lasirari shirku bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na shirku bɛ hali misiri kɔnɔ shirku bɛ kuranna kalan na shirku tɛ a dama ko ye o ne bɛ misiri kɔnɔ n bɛ sali n bɛ se ka kɛ mushriku ye Allahu akbar ne bɛ nafila sali ka batu kɛ ka kuranna kalan lakin n bɛ se ka kɛ mushriku ye kosɛbɛ kɛ mushriku ka ca ko ye mushriku ye ni mɔgɔ yɛrɛ b'a kɔrɔ fɔ i t'a fɔ mɔgɔ ma o n'i b'a kɔrɔ yɛrɛ dɔn i bɛ ala deli de sisan kɔni ala k'i kisi a ma bari mɔgɔ si bɔlen to a la bon o ilmu asrar in tun bɛ yen mɔgɔ sɛbɛ kunda de don a tɛ sɔrɔ batara mɔgɔ tɛ se a la ala kutaba tɛ se a la fiyewu mɔgɔ mɔgɔ ye ala kutaba ye i tɛ se ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye ala kutaba ye ala t'a dɔn de gundoba de don ala fɛ a mana fu a mana fu fiyewu bon n'ala sɔnna ma an bɛna jɛrɛ kitabuw ye min fɔ la bon sisan n'i tɛ fɛn min dɔn a fɔ n t'a dɔn fɛn o fɛn ye mɔgɔ ɲuman ye bi waliju ala ye min k'u ye nagaramɔgɔw ta kɛ wa ala bɛ ko dɔw kɛ nagaramɔgɔw ye kafiru yɛrɛ don n'i ma farati i bɛ fɛn fɔ waliju ma ka da olu kan o ye fili de fɛn o fɛn ni a bɛ kɛ kira ye a bɛ se ka kɛ waliju ye fɛn o fɛn bɛ kɛ waliju ye a bɛ kɛ ala jugu ye ko
kosbege setan ko wala yere be fenke min ka juguno be Allahu akbar me fika fam ni be kuma e ka donga fo kalan ko e madam ne bi qur'an ma jigin bi hadisa mana bi don ma ko madam ne bi abane ndi sira am maya hala toni min be minan kono ate min go bona kere bi se ko be fote mo gasi sigi halaki do ko mo ko mo te ika beshira mo ma yere libuye ite kana be mo lefu bo yororo yere tado kuran jade har ma denka yere lebu do lebu de be belabi o an ka laje ka do ke ala kan yere lebu ja mo sebe ko do wudu yo allahumma ay an ka lebu jira yere la yere ne yere ka lebu jira yere la parce que ni yere ka lebu ka ba ye mo to aka mo ko de batla beki jije yere ala min ki ka wajibe wallahi yere ni ka dembaya ni ki bo kebbi ite kuma rosro fiyo ebe jo min barka kuma do foyu maloya iba fo wajibi do ka fo de ngam mola kanga imina ni horonye parce que ibi yere laje wori ala ko la mo ka yere laje wolo feminum be aw dondoni ni we bira fuye ka begush ni birkele na Allah sunama dondonde ma be si am Allah sunama ma ahzabu bin bambulo ani minum be numa fo lumul asrar ciedo ko jugu chaman bala ala kusama chaman bala ala jugu chaman be ta to ko alasli bebikin kadoy fenno be qur'ana kono ala krama fo sallallahu alaihi wasallam wa amila si'uma ta to ka fo ko qur'ana te سيدنا عمر على كرا شي حكبو قرانا كون على كرا ما فايو جوني سيدنا عمر على كرا شي ولا يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها وجينا سورا منا وكو بي وراني سباي كو على نانا سورا من داروكا سوره التغابن ترتيب لا كو دكرا كما يورو عليكو كو كما بيننا نينكا دانينكا او تغونساي كو سوري alakara ya fayewa ayi bo dobu chaman be alakara min fo hijabu chaman be alakara min fo kasunya alala alakara min fo ni komi o kaccan wati bina tado ala fara mo ke gonso wala odedo alaka hakili mandama karamo wati corona abna fo anga jete mino la shukle reka doge mo karamo amna leka aldi shufla nyo fa la ka shu sabai ikiji kana ni bela sabu ka daga me faida chaman sorife ebi kan la kalande amadu ka alaka shini kana alako kalfanila alaka shini kana alako kalfanila alaki semesraka mama ira kan bo ni lame bawla ambe babu mun kan wati la o sunna an bid'a o wala le sunata o kara siki ko seginai na ala sunna man ala do ko mera ana ajro ramna insha Allah an karam ko abna tayino amsik ngan karam ko kan ga juru sradi kan bo ni lame boma nimma be faka kuma nyonya ibabule Orange 76 48 58 90 76 48 58 90 biolonfla an woro binani an shegi biduru an shegi bikononton besraka biolonfla an woro binani an shegi biduru ni shegi bikononton 76 48 58 90 Malitali 65 28 83 28 65 28 83 28 Biora aninduru mwa anishegi bishegi saba mwa anishegi 65 28 83 28 ankara mwa babu nyana kosebe ibe duwa kan wasu ka kenebla أمدعوك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله وسلم على النبي الكريم وآله الطيبين الطاهرين أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برانينا mamin kira sababi ka kuma sangorata o kira Muhammadu Kamarai amma ira fo ku ka dodan kai ko baranyana kan mo fe me ne ka kalande Musa Buare o ka kalande modi afile me si jo kono ebe do kere men kai ko sebe kalande min do be karam ko labatu edu ko o manjabile nga alebe karam ko labatu ha amanjare karamone kalande bekele yo abekele karamo bunya karamo batu o ite batu ni bunya nyagamina mbo ويبنى تعزره وتوقره تعزير ولا التوقير بكم ليس منا من لم يوقر كبيرا مثلا ni bunyane ke tan kiyatigi batu ba krasawe ka dangadiya chaya krasawe ka furu chamanci krasawe ka balma chamanci wala yazbillah Allahu akbar foi fanatse ko kuntanko Allahu akbar ni ko bida ne be bida ke ba ni ko ala kusa ne bala ibada ni ko almami te ke almami ko fasri kalmami ko ne ka fasri o ka to law ko se ni me ko te fasri o de be se ka kuma na on te kuma tru gala del bala ka be bida amin rabbi inshallah wage shukran وهب لنا يا إلهي حسن خاتمة وهب لنا يا إلهي